Ног мӕй ног закъонтӕ райсомӕй фӕстӕмӕ сӕ тыхы бацӕудзысты цалдӕр ахсджиаг закъонывӕрды. Сахатдзысты цардыуаджы ӕппӕт къабӕзтыл дӕр. Уый дын куысты мызд фылдӕр кӕнын ӕмӕ уӕлӕмхасӕн аргъы хъалоны ног домӕнтӕ. Уыдонӕй уӕлдай ма ӕндӕр ногдзинӕдтӕ дӕр кусын райдайдзысты фыццӕгӕм октябрӕй. Бӕлвырддӕр алы закъоны тыххӕй ӕрдзурдзӕн ме мкусӕг Къутӕрты Аидӕ. Аидӕ, цы та нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ногӕй дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын. Сабина, раст зӕгъыс, ногдзинӕдтӕ бирӕ, уыимӕ пайда уыдзысты ӕви нӕ, уый тыххӕй та уын ӕз ныртӕккӕ радзурдзынӕн. Цыппар ӕнӕхъӕны ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хайы проценты хъуамӕ фӕфылдӕр уа бюджетон къабазы кусджыты мызд. Уыдонмӕ хауынц сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнджытӕ, юристтӕ, бухгалтертӕ, социалон психологтӕ, уыимӕ ма ӕфсӕддонтӕ, мидхъуыддӕгты ӕмӕ национ гвардийы кусджытӕ. Ӕнӕмӕнг ӕхсызгон хъуыддаг уый хауы канд социалон ӕмӕ наукон къабазы кусджытӕм нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр дӕсныйӕдты специалисттӕм дӕр. Мызды бӕрц фӕфылдӕр кӕндзысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады уӕнгтӕн, ветеринарон службӕтӕ ӕмӕ хъӕды кусджытӕн. Уыдонӕн фӕфылдӕр уыдзӕн ӕртӕ ӕнӕхъӕны ӕмӕ ӕстдӕсӕм хайы проценты. Ӕххӕстӕй сӕ бӕрц цас уыдзӕн, уый сфидар кӕндзысты регионы разамонджытӕ. Фылдӕр аргъ кӕндзысты фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл федералон ӕмӕ паддзахадон кусджытӕн дӕр. Фыццӕгӕм октябры йӕ тыхы бацӕудзӕн Уӕрӕсейы хицауады бардзырд. Уымӕ гӕсгӕ бар нӕй бирӕуӕладзыгон фатерты балкъонты арт судзын. Ома, бынтон зынг нӕ, фӕлӕ зӕгъӕм, спичкӕ кӕнӕ та зынгхос судзын. Иуӕй ацы ног домӕнӕн йӕ уӕз нӕ зыны, фӕлӕ афтӕмӕй та балкъонты тамако дымыны бар дӕр нал уыдзӕн. Афтӕ зӕгъынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады. Ацы нысангонд ивддзинад хауы ӕмдзӕрӕнтӕм ӕмӕ фысымуӕтты агъуыстытӕм. Домӕн чи не ххӕст кӕна, уый ивар кӕндзысты 3000 сомы онг. Кӕд ӕмӕ зынгсирвӕзт ӕрцӕуа, уӕд та 5000 сомы онг, уӕззау фӕстиуджытӕ йын куы уа, уӕд та ӕфхӕрдзысты уголовон ӕгъдауӕй. Уӕлӕмхасӕн аргъы хъалон фӕбӕрзонддӕр кӕндзысты пальмӕйы конд сойӕн дӕр, дӕсӕмӕй суанг дыууынӕм проценты онг. Уыимӕ ма дыргътӕ ӕмӕ гагадыргътӕ зайыны куыстӕн дӕр йӕ хъалон 10 процентмӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн. Ахӕм ивддзинӕдтӕ ӕвзӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзысты хойрӕгты ӕргътыл дӕр. Кредиттӕ исыны хъуыддаджы дӕр ивддзинад кредит раттыны размӕ банктӕ бӕстон нымайдзысты ӕмӕ бӕрӕг кӕндзысты адӕймагӕн йӕ хӕсты ӕппӕты фылдӕр уӕз. Ома, бӕлвырд кӕндзысты йӕ ӕрвылмӕйон фиддонты нымӕц кредитмӕ гӕсгӕ ӕмӕ бардзысты адӕймаджы фтекты бӕрцимӕ. Ахӕм ивддзинӕдтӕ фӕбӕрӕг уыдзысты кредитты фиддонтӕм гӕсгӕ бирӕ хӕстӕ кӕмӕн ис, ахӕм адӕймӕгтыл. Уыдонӕн стӕм хатт дӕтдзысты кредит. Куы дӕттой, уӕд та бӕрзонддӕр процентимӕ. Ногмӕ кусын райдайдзысты аст кассацион, фондз апелляцион ӕмӕ дыууӕ ӕфсӕддон тӕрхондоны. Уыимӕ ма иугонд барты кӕмӕн ис, уыдон райдайдзысты иумӕйаг кассацийы фӕлгӕты кусын. Ома, тӕрхондоны курдиӕттӕм иумӕ кӕсдзысты ӕмӕ рагагъоммӕ ӕвзардзысты. Алы апелляцион тӕрхондонмӕ дӕр бахӕсдзысты 14 кӕнӕ дыууын иу субъекты. Кассацион тӕрхондоны бӕрны та уыдзысты авд кӕнӕ 13 субъекты. Афтӕмӕй апелляци ӕмӕ кассацийы хъуыддӕгтӕ ӕвзардзысты алыхуызон тӕрхондӕттӕ. Уый, дам, хорзырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн тӕрхонгӕнджыты хӕдбарыл дӕр. Фыццӕгӕм октябры онг банктӕм бахӕс кодтой райдайын кусын тагъд фиддонты системӕйы. Уый руаджы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрвитӕн ис телефоны номыртӕм гӕсгӕ куыд паддзахадон, афтӕ юридикон куыстуӕттӕм дӕр. Афтӕмӕй банктӕ та цы комисси сисынц, уый бӕрц хъуамӕ 1 проценты цыппӕрӕм хай йеддӕмӕ ма уа. Уый медицинон, ахуырадон ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады тыххӕй фиддонтӕй. Ивартӕ, паддзахадон пошлинӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр фиддонтӕ паддзахадон уӕлӕмхасӕн хъалон нӕ исынц. Ацы ногдзинад та бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕн, уӕлдайдӕр йӕ хӕдзарӕй фысымуат чи сарӕзта, уыдонӕн. Ныр цӕрӕн хӕдзарӕдты цы хостелтӕ ӕмӕ фысымуӕттӕ байгом кодтой, уыдон фӕстӕмӕ сӕхгӕндзысты. Ахӕм бӕстыхӕйттӕ закъоны бындурыл раст уыдзысты ӕрмӕстдӕр ӕнӕцӕрӕн фонмӕ хаст куы рцӕуой, уӕд. Ӕмӕ ма иу хъуыддаг. Цыппӕрдӕсӕм октябрмӕ нымӕцон телеуынынадмӕ хъуамӕ иууылдӕр рахизой, сифтонг ӕй кӕндзысты Уӕрӕсейы дыууын иу регионы. Уыимӕ ма Санкт-Петербургы, Ленинграды ӕмӕ Калужскы областы. Куыд раздӕр, афтӕ кусдзысты сӕрмагонд мультиплексы хыгъдмӕ кӕй нӕ бахастой, уыцы регионалон телеканалтӕ.